Ya Kalmeno Sur, ya Duzgin, ya Kures, ya Mansur, ya Oxçan, ya Uluyan Xizir, ya Dewrêş Cemal, ya Sarı Saltuk, ya Pîrê Sevdîn, ya Şêx Balatî, ya Çizme Gozelî. Ma Xinis Kosan derme, Ketenci, Xinis, dewa Kitenciye derme, Ketenci cemevî kenê rayore, ma ame ma vake ore îtka bancime, cemevî Ketenciye derme, dewa Ketenciye, Xinis ra 15 kîlometre dûrî ya. 70 xane wa. Tabî xane o yurt dışı de zaf î, Avrupa de, İstanbul de, qurbet de zaf î. 300, 400 xane sarê na dewa este. Na sarê na dewe Heyderan ê, Heyderan ê, tayê Kuresu kî este na dewe de. Na dewe 1400 serre, 1450 serre na raver Dersim ra bar kerdo ame. Nê Heyderan ê tabî. Porê zanê ma qesey kenê, îtîqatê ho rind o. Xinis Kela de 40 dewe Alevî estê. Varto Xinis ra, Tekman ra, Çat ra, Çayirlîye ra, Pilemorî ra, Dersim ra, Pornî ra selam, hurmetê ho rusneme. Ma ke na cemevî vazme. Tabî cemevî rindî ama tabî zîyarê ma estê, ocaxê ma estê, dergahê ma estê. Gereke ma zîyar û dîyaranê ocaxanê ho vîra mekeme. Esas ma rê naê, îtîqatê ho ra vazgeçmiş mevîme. Zanê ho qesey bikeme, kimlîga ho, kimlîga ma haştîyen bêro, birayên bêro, 72 milet de hanî çim ra qaytê ci keme, na sate cemevî kenê ra îtka ney anceme. Merhaba, yanımızda şu anda Ketenci Köyü Derneği ikinci başkanı Mehmet Şerif Bey var. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz? Merhaba, ismim Mehmet Şerif Gülmez. Berlin Ketenci Derneği ikinci başkanı, başkan yardımcısı. Birinci başkanın burada olmanın sebebinden dolayı şu anda ben buradayım. Kendisi Berlin'de. Evet, şu anda köyümüzde cemevi yapılmış. Bugün açılışı yapılacak. Bu konu hakkında duygularını, düşüncelerini alabilir miyim? Valla, bir olmazı olur haline getirdik. Evet. Yıllardır özlemini çektiğimiz cemevi, bütün dostlarımızla bir araya geldik ve o özlemi gidermeye çalışıyoruz. Evet. Sizin köy Ketenci tabii kalabalık bir nüfusa sahip. Çok güzel bir köy. Dilini konuşan, inançlı bir köy aynı zamanda. Birlik ve dayanışma olursa her şeyi başaracaklarına inanıyorum ben. Kesinlikle, örneği şu anda karşınızda duruyor. Birlik ve beraberlik yüzünden olduğundan, hane sorarsan şu anda köyü tam bilmiyorum ama Berlin'de tahminimce 100, 130 hane falan var yani. Sonradan evlenen gençlerle beraber, Ankara, İstanbul, İzmir, çeşitli şehirlerde vardır yani. Siz nerede gelmiş? Sizin dedeleriniz nerede gelmiş? Merak ettim de. Bize Tunceli Pülümür, yani Dersim Pülümür kazası mı oluyor artık? Oradan geliyorlar. Beyhan aşiretleridir. Evet. Bıyıklı Ahmet gelmiş. Şurada Sıldız dediğimiz ilk köyü kurmuş ve Beyhan aşiretleri oradan yayılmıştır. Ama çok eski bir tarih değil mi? Yani kesin olmamakla birlikte 400, 450, 500 yıllık bir tarih yani. 400 ile 300 arası olabilir ama 500 bilmiyorum yani. Birkaç baba geçmiş arada yani. Siz doğru olabilirsiniz ama kesin bilmiyorum. Köyünüzün başka eksiği ne? Altyapısı, okul, sağlık ocağı, daha bunun yanında başka eksikler de var bu köyün. Valla dolaştıysanız kendiniz görmüşsünüz. Başta yol. Suyu uğraştılar iki çeşitli yerlerden getirmeye ama gene de yeterli değildir. Yolu çok kötü. Şu böyle dönerseniz okulun etrafı çok kötü, surları çok kötü. Yani gelen kişiler hizmet etmiştir ama eksiklikle. Peki. Çok teşekkür ederim. Uğraşlarınızda başarılar dilerim. Ben teşekkür ederim. Çok böyle güzel bir cemevi yaptığınız için ayrıca teşekkürler. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Ma de İstanbul Sultanbeyli Pir Sultan Abdal Cemevi Başkanı bira lê ma, Metin bira lê ma der o. Ma xêr. Xêr bi selamet bira. Çitur, rind a? Tu est bi rind a, îdare kenî. Namê to çik o, tu kotî ra? Namê Metin, ez Kitancêr anê. Ya. Namê Metin o, ez Kitancêr, soy ismi Şimşek. Ya. Kitancêr. Aynı zamanda Sultanbeyli, 20 serra Sultanbeyli Cemevi'nin yönetici, Pir Sultan Cemevi değil mi? Pir Sultan Cemevi'ndeyim. Evet. Şu anda başkanlığını yapıyorum. Oranın, o kurumla, diğer Pir Sultan kurumlarla birlikte Alevi derneklerle, Alevi kurumlarla, Alevi inançlarına göre her türlü şeylerimizi, yol erkanı işte, he, yol erkanımızı, he, gerçekleştirmek için elimizde geleni yapıyoruz. Ve bu, şu durumda Türkiye'de çok büyük, zor bir şeydeyiz. Süreçten geçiyoruz. Zor bir dönem geçiyoruz. Ve bu zor dönemeci de aşmak için bütün canlarımızı birlik ve beraberliğe davet ediyorum. Eğer birlik olursak, Beraberliğimizi güçlendirirsek, güçlü olursak daha iyi yere gitmeye gideceğiz. Çünkü 20 yıl bundan önce, 20 yıl bundan önce bakıyorsak çok, çok, çok geride. Bugün çok mücadelemizden Pir Sultan ve Hacı Bektaşi Veli Alevi kurumlarıyla birlikte çok yerlerde miting yaptık, çok, çok yerlerde yürüyüş yaptık. Alevilerin sesini duyurmak için her tarafa, Ankara olsun, İzmir olsun. Eşit yurttaşlık istiyoruz kısacası, eşit yurttaşlık istiyoruz. Evet, eşit yurttaşlık istiyoruz ve kardeşlik, barış istiyoruz. Evet. Çünkü yolumuz Alevi yoludur ve köyümüzde açılan cemevimizin de gururla açılışına geldim ve elimizde gelen desteklerinizi de sunuyoruz ve bundan sonra da sunmaya devam ediyoruz. Çünkü Ketenci köyü büyük köydür ve buradaki köylerimize şunu söylemek istiyorum. Bu köyde birlik beraberlik olursa bu köy çok daha iyi yere gidecek. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ ol, ben de sağ ol, teşekkür ettim. Merhaba. Merhaba, ma bi xêr dî. Selamet, çitur a, rind a? Heq razî bo. Heq xêrê şima qewul kero, şima amê îta, ma yansıtmış kenê. Namê to çik o, kot ra? Namê mi, ez Kureyş Ana Ocağı'ndan Burhan Akdemir. Tornê Mahmud Xanî ya, Varto ra. Ya. Ez bi xo Berlin de yaşamış ben. Ez ama Varto, ju anıtê mi pîyê, yanî kalikê xo Mahmud Xanî emser virazen. Şima kî davetlî yê uca rê. Ez pê hesîya îta cemevi açılmış beno, îdare nêkerd, ez bi xo tekita ama. Ya. Ama îtka vana cemevi açılmış, îtka ya. Mi zaf rind kerdo. Gereke îtîqatê ho ra, zanê ho ra wayîr vejîme. Miletê ma rê, talibû rê nêvana çi? Ez 12 Eylül gecesi septanê yê baskı ra welatê xo ra bîya, memleketê xo ra bîya, tekita şîya gurbete. Seke şîya uca, mi zana ez Alevî ya. İlk Alevi haftası ma düzenlemiş kerdo. Emegê mi tede esto. Ma başlatmış kerd, ewro kî ma Avrupa de, çok şükür naye rê, çok şükür naye rê. Bütün kam esto, çin o, herkes rê ayağa turabim. Herkes emegê xo de, ma ewro Avrupa de dersa xo dame, üniversite de. Wes war. Taliba ra vame çi? Taliba ra vame. Talibî wa sidqi safî raa xo rê şorê. Raya xo rê. Yanî ewro talibanê ma ser o, ma ser o oncia zê Yavuzî tarîh de Çorum, Maraş, kayê dîna kay benê ma ser o. Gere ma uca de bibîme jû. Tenê însan kerdî wertê ma. Ne yazık ma oncia parçalamış kenê. Îtîqatê ma tayê değiş kenê. Tayê kenê ke zîyaranê ma, ocaxanê ma, o pîranê, o murşîdanê o vîra bikerê. Ewro pîrê ma, murşîdê ma, misayîbê ma, talibê ma el ele, el haqa. Ma ke ma naye aramış keme hona. Çünkü ma henî uzaklaşmış bîme ki ci ra. Ewro henî parçe kerdîme ki ma heme têle ma 20 serre ra zêd o uğraşmış beme. Ma ancak 10% ardo têlewe. 10%î. Hona 90%ê ma esto. Gere ma hona, yanî dest bidîme jûbîn, bîme jû, iri olalım, bir olalım, iri olalım, diri olalım usulüyle. Wes war be, bimane wesîye. Kemerê Duzginî qomê ma rê wayîr vejîye nêkiten. Heq razî bo, ewro na dewe kî çi Kurêşa kî tede estê. Heya, ez têdîne ra katkıyê dîna kamî no cemevî de bîyo. Her kesî rê zaf, zaf hurmetkar a. Ayrıca jû ewkê mi esto. Ma zaf cemevîya de bulunmuş beme. Ewro zaf rindek virayşto. Ma wazeme ke zerrê dê kî pir keme, rindek keme. Na ma rê daha ewk a. Oldu. Ez şima rê zaf zaf teşekkür ken. Şima kî nê duruma dima fetelînê. Her ca ko, dağ, tepe nêzanê dima şonê, Heq qismeta şima qebul kero. Sağ ol. Merhaba sayın seyirciler. Şu anda Ketenci Cemevi'ndeyiz. Tabii burada misafirlerimiz var. Hınıs'tan, Tekman'dan, Varto'da köy dernekleri, muhtarlar, belediye başkanı, eş başkanları gelmişler. Aynı zamanda burada Alman vatandaşı canlarımız var yanımızda. Bunlar nereden gelmiş? Berlin'den geliyorlar bunlar. Evet. Dört tane Alman Berlinli, bir tane de Çorumlu Berlinli. Siz Çorumlusunuz. Ben Çorumlu Berlinli. İsmin neydi? Dursun Şahin. He. Buradan Çorum'a saygılarımızı gönderiyoruz. Abiye ismini söylesene. Bernd Borgmann. Bugün burada Alevilerin cemevi açılışına gelmiş. Nasıl görüyor, nasıl, duyguları nedir? Bernd Borgmann aynı zamanda avukattır kendisi. Evet. Efendim? Avukattır kendisi. Evet. Bugün Alevilerin cemevi açılışına gelmiş. Duyguları nedir? Onu alabilir miyiz kendisinden? Wie fühlst du dich? Du kommst hier in alevitische Eröffnung. Wie fühlst du, was hast du eine Gefühle, was hast du gesehen oder was kannst du erzählen hier? Oh, ich werde versuchen, das auf Deutsch zu sagen und ich hoffe, es wird übersetzt. Ich denke, die alevitische Religion ist etwas, was sehr auf den Menschen abgestellt ist. Und der Mensch ist das Zentrum dieser Religion und die Humanität. Peki, efendim. Ben diyor biraz diyor Alevilerde pek şeyim ama diyor biraz okuduğum kadarıyla diyor çok iyi buluyorum diyor. Aleviler diyor her şeyi insanda buldukları için diyor. Onu da çok hoşuma gitti diyor. Onun için de diyor buraya gelip böyle bir şekilde görmek istedim diyor. Evet. Ona şey, biz çar anasır kainatın ateş, güneş, yani güneş, ateş, hava, su, topraktan meydana geldiğini, doğaya kıymadıklarını, doğayı sevdiklerini, doğayla bütünleştiklerini, bütün 72 millete aynı gözle baktığını söyleyin bir de ona. Tamam. Alevilik. Und sagt, dass den Aleviten ist es alle Menschen in ein Auge. Alle 72 Nationen guckt den Aleviten alles in eine Gözle. Ob schwarz, weiß, Christ, Jude, alles in eine Sachen, alles in ein Auge sieht. Das ist ein Mensch, Alevi, das so du sagst. Evet. Das sind Grundlagen der Humanität. Und diese Grundlagen unterscheiden die alevitische Religion von allen anderen Religionen. Weil nämlich in dem Moment, wo eine Religion nur Wahrheit sein will, ist sie eine Lüge. Aber wo alle Menschen gelten, ist sie ein Gewinn. Çok teşekkür ettim. Aleviler bütün herkesi kazanmak istediği için diyor, Aleviler bütün dinlerde aynı şeyi gördükleri için diyor, ben de Alevileri o şekilde diyor, buluyorum diyor. Teşekkür ettiğimizi söyle. Und er sagt sehr danke. Sagt viel, viel Dank, dass du einen kleinen Interview gegeben hast. Ich danke ihm für das Interview und ich finde viel Erfolg für deine Sendung. Sag mal teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Peki, wes war be, mana wes ya. Teşekkür ederim. Sizi Ben Hakkı Arslan, Berlin'den. Bunlar arkadaşlarım. Bunları ben davet ettim. Bizim cemevinin açılışına getirdim. Bir şey yapmışsınız. Gerçekten bizim kültürümüzü görsünler, tanısınlar. Daha iyi olur. Bizim inancımız gerçekten köklü bir inanç. Bize ırkçılık olmaz. Tekçilik ve ırkçılık bizim inancımızda olmaz. Kim olursa olsun. Biz insan hakta, hak insanda deriz. Evet. Zaten o düşünceyle söylediğimiz kadarıyla bir de görmelerini istedim. O yüzden kendileri gelip görmeler ve çok çok beğendiklerini söylüyorlar. Her gün de söylüyorum. Yüzlerinde de zaten bunu ifade ettiğini görüyoruz. Hepinize köyümüzün cemevi açılış etkinliğine hoş geldiniz diyorum. Değerli misafirler, programı arz etmek istiyorum. Sunuş, Çanakkale'den Dersim'e, Dersim'den Sivas'a, Sivas'tan günümüze, bütün canlarımız için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Pir Hacı Bektaşi Veli'nin insanı temel alan felsefi yaşam anlayışı, Yunus Emre'nin tüm yaratılanlara karşı oluşturduğu sevgi çemberi, Abdal Pir Sultan'ın ve Mevlana'nın saygı, sevgi ve hoşgörü dünyası, Alevi Bektaşi kültürünün ruhundaki temel nidaları oluşturmaktadır. Sevgili dostlar, biz farklıyız. Renkliliğin, çeşitliliğin, farklılığın temel yaşam alanı kabul edildiği, bunların bizim özümüzün zenginleştirdiğini kabul ettiğimiz temel değerlerimizdir. Biz böyle bir gelenekten gelmekteyiz. Sevgili dostlar, şimdi Sayın Ali Ejder Çakal'ın günün anlam ve önemine ilişkin konuşmasını yapmak üzere kendisini buraya arz ediyorum. Değerli dedelerim, değerli pirlerimiz, değerli misafirler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri canı gönülden selamlıyorum. Gelê meymano, sima pêro pîya xêr amê, saro ser çimo ser amê. Aramızda Alman misafirlerimiz olduğu için bir iki kelime de onlara hitap etmek istiyorum. Tamam, hatırlatırsın o zaman. Liebe Gäste, liebe Freunde, ich möchte Sie alle und natürlich auch im Namen meines Geschäftspartner İsmail Hakkı Arslan ganz herzlich hier begrüßen und mich für Ihr Kommen aus Berlin sehr herzlich bedanken. Und vielen Dank, dass ihr zu unserer Kulturhaus Ketenci Cemevi Eröffnungsfeier gekommen sind. Değerli misafirler, Ketenci Cemevi açılışımıza katılarak bizlere verdiğiniz destekten dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. 7'den 70'e bizlere bu araziyi veren kurum, kuruluş ve kişilere, projesini yapan mimarımıza, Berlin Ketenci Köyü Dernek Başkanı Derviş Şahin ve Mehmet Gülmez, eski ve yeni yönetim kuruluna teke tek birebir teşekkür ediyoruz. Büyük emeği geçen dedelerim, kirvelerim Aygün ailesine, özellikle inşaat projesini hayata geçiren İsmail Hakkı Arslan'a, bizlere sonsuz destek veren üyelerimize ve siz Ketenci Köyü halkına maddi ve manevi destek veren her dinden, her inançtan, her ırktan tüm can dostlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Canlar Birliği Başkanı, Eğitim Kültür Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Düzgün Şahin'i buraya arz ediyorum. Değerli pirler, dedelerim, talipler, civar köylerinin muhtarları, ihtiyar heyeti üyeleri, köylülerimiz, cemevinin açılışına tüm canlar hep beraber, hepiniz hoş sefa geldiniz. Kadem bastınız. Aşk-ı niyaz ediyorum sizlere. Halimiz ayandır şahlar şahına. İnayet sendendir derman sultanım. Düşürme zalimin berbat çarkına, zalime fırsatı verme sultanım. Bizi koyma boranında kışında. Saklayansın zalimlerin hışmında. Yoldaşımız oldun hey aklı başında. Yolumuza yolsuzu koyma sultanım. Hakk'ın kelamını dostça söyledik. Başım, bağrım açık dilek diledik. Dostun cemalini miraç eyledik. Cemalinden ayrı koyma sultanım. Nasip etme namertlerin çoğuna. Raham eyle mazlum kalan kuluna. Düşürme sen zalimlerin yoluna. Zalime fırsatı verme sultanım. Kul Düzgün'üm, senle oldum aşina. Sen düşürdün aşka koydun peşine. Mayıl oldum gerçeğine düşüne. Bizi bizden ayrı koyma sultanım. Canı candan ayrı koyma sultanım. Dostu dosttan ayrı koyma sultanım. Yerin göğün sahibi, bütün varlıkların var eden ve vardan da yok edecek olan o yüce Mevla'nın inayetiyle onun yoluna hizmet eden canlar, dostlar birbirinden ayrı olmazlar. Ondan dileğimiz budur. Alevi toplumu elbette ki yıllardan beri sıkıntılarını dile getirmektedir. Çok geçmiş bir zaman da olsa, geç kalınmış bir zaman da olsa köylerimizde böyle bir cemevlerinin yapılması hepimizi onurlandırır. Ama biz isteriz ki bu cemevlerimiz sadece kuru bina olarak kalmasınlar. Biz isteriz ki bu cemevlerimizin pirleri, zakirleri, hocaları, hizmet edenleri bu cemevlerimizin içlerini devamlı doldursunlar ve oraya hizmet edebilecek bilgi ve yeteneğe sahip olsunlar. Bunun için eğitimleri şart. Bu konuda devletin desteği şart. Bu konuda siyasi partilerin hem iktidarın hem muhalefetin bu konuya yönelmeleri şart. Biz Alevi toplumu tarih boyunca 1000 yıldır Anadolu topraklarında yaşadığımız bütün insanlarla etnik yapıları, dini inançları ne olursa olsun kimseyi horlamadık, horlamayacağız da, horlamıyoruz da. Ancak horlanmak da istemiyoruz artık. Biz istiyoruz ki bizim haklarımızı onlar bizden sorarak değil, Anayasanın 2., 10. ve 24. maddeleri ve diğer maddelerin gereğini kendileri yerlerine göre görevlerini yerine getirsinler. Sevgili dostlar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sayın Hayrani Aygün Bey'i kürsüye davet ediyorum. Değerli canlar, değerli misafirler, değerli dostlar, bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadığınız için hepinizi canı gönülden teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Şimdi birazdan şu kürsüyü şuraya alalım. Biz 3 yıl boyunca kendi olanaklarımızı zorlayarak kararlı, azimli ve inançlı bir çalışmanın sonucu olarak bugün Cem ve Kültür Evimizin açılışını yapıyoruz. Başta Ketenci köy halkı olmak üzere tüm canlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Bundan böyle ibadetlerimizi, her türlü kültürel faaliyetlerimizi burada yapabiliriz. Sizlerin de gördüğünüz gibi Cem ve Kültür Evimiz iki kattan ibarettir. Üst kat sadece ibadet bölümüdür. Bu katta cem ibadetimizin yapılması için düşünülmüştür. Zemin kat ise kültürel faaliyetlerimizin yapılması için planlanmıştır. Burada hayır merasimleri, toplantılar, diğer kültürel etkinlikler yapılacaktır. Bugün açılışını yapacağımız bu güzel cemevimizde yapacağız. Bu hizmeti ve bize bu olanağı sağlayan başta Berlin'deki gurbetçilerimiz olmak üzere ve dernek için çalışan, hiçbir fedakarlıkta kaçınmayan canlarımıza, ayrıca Ankara'daki, İstanbul'daki derneklerde görevli arkadaşlarımıza bu hizmet ve katkılarından dolayı, ayrıca bu projede maddi ve manevi yardımlarını bizden esirgemeyen, emeği geçen tüm dostlarımıza, tüm canlarımıza aşk-ı niyaz ederim. Derviş İsmail dedemizi mikrofona davet ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Buyurun. Hak Muhammed Ali üçlemesiyle, sevgilerimle, saygılarımla bay ve bayan %70'e, herkese hiçbir ayrım yapmadan önünüzden eğilerek sizleri canı gönülden selamlıyor. Hoş geldiniz. Kitancı Cem Evimizin hayırlı olmasını diliyorum. Kitancı Cem Evi'nin örnek olmasını diliyorum. Ben fazla bir şey konuşamıyorum çünkü Cem Evi'nin, Mergezer Cem Evi'nin başkanı Sayın Derviş Doğan'a mikrofonu veriyorum. O da sizleri selamlasın. Teşekkür ediyorum. Sazımla, sözümle sonra sizlerle birlikte olacağım. Buyurun. Merhaba canlar. Tamam. Tamam. Ben Derviş Doğan. Çatkale Köyü Cemevi'nin başkanlık şu anda görevini yapıyorum. Aynı zamanda biz Kureyşan Ocağı'ndanız. Bu köyün de pirlerin torunları sayılıyoruz. Bizleri buraya davet ettiler ve bu yönetim kurulunun, Cemevi Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Kalktınız bugün buraya geldiniz. Hak Muhammed Ali cümlenizin yardımcısı, gözcüsü, bekçisi olsun. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak bizleri Hazreti Hüseyin'in katarından, Hazreti Ali'nin divanından ve Muhammed Mustafa'nın şefaatinden mahrum eylemesin. Canlar, bir bina yaptırdık. Kapısız olmaz. Bina Hazreti Ali'nindir, hiç kimsenin olmaz. Hizmet ediyorsan canlar, söylenmek olmaz. Varıp ol kapıda, olmayalım mahcup canlar. Bir bina yaptırdık, hizmetsiz olmaz. Hizmet hak içindir, hiç kimseye olmaz. Hizmet eden canlar, dilerim Allah'tan nasipsiz kalmaz. Varıp ol kapıda, olmayalım mahcup canlar. Ey talip, saygıda Hazreti Ali gibi olasın. Ey talip, sevgide Ana Fatıma gibi olasın. Ey talip, sözünde Hazreti Hüseyin gibi olasın. Varıp ol kapıda, olmayalım mahcup canlar. Kadın dediğimiz edepli olsun. Erkek dediğimiz sözünde dursun. Talip olan her can, ama her can yolunu sürsün. Varıp ol kapıda, olmayalım mahcup canlar. Garip derviş der ki uymayın iblise. Her dem gök gök olup yağmayın yere. Toprak olun canlar toprak. Uyun Hazreti Ali'ye. Varıp ol kapıda, olmayalım mahcup canlar. Cemevimizin şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Yüce Allah'tan kazasız belasız birlikte bitirdik. Cenab-ı Hak bizleri şeytanın şerrinden ve adu mekrinden hıfzı himaye eylesin. Yolunuz açık, şansınız bol olsun. Hak Muhammed Ali yardımcınız olsun. Hepinizi selamlıyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Allah yardımcı olsun, hayırlı uğurlu olsun. Binali Erol'dan cemevimize bir hediye armağan etmişlerdir. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sima kulüpya xêr amê, çimanê ma ser amê, serva Heq, serva Elî, serva Xizir, sima selam kon. Heqo Tala keder ve sima nêdero, cemevîyê Kitancîye xêrlî vonê. Gelê der û cîran. Ma kot sonmî senî seher, sonmî senî dewe, sonmî senî welat sêr mî. Înancê xo raa xo ra meverê. Raa ma raa Xizir ya, raa Heq ya. Zonê ma zonê Xizir o. Zonê xo ra dûr mevinderê, meterserê. Sonê kot sêrê, zonê xo qesê bikerê. Eve zonê xo venga Heq derê. Kalikê sima, pîyê sima çito venga Heq do, sima kî aye bikerê. Serva jûyê bînî raa xo değiş mekerê, zonê xo değiş mekerê, meterserê. Kal û bavê ma çito amo, ma kî hênî ênmê. Teknik olarak beno, olabilir. Ma tayê çî değiş kenmê. Zonê ma de tayê tirkî koto ci. Zonê ma de tayê Almanca koto ci. Zonê ma de tayê Rusça koto ci. Zonê ma her zon kot ortê. Ama ma wazenîm ke rast qesî bikimê. Ma wazenîm ke rind qesî bikimê. Ma wazenîm ke kulturê xo bimusnîmê domananê xo. Wexto ke cemanê xo kenê, cemanê xo de zaf çîyo yabancı yani şeyleri koymayın. Zonê xo de qe çîyo ke yaramişê ma nêbeno, mîyarê mekerê cemê xo, cemê xo zê cemê ma bikerê. Jararê xo xo ver ra mekerê, sêrê jaro ser. Sima ke cemevî viraşt, cemevî de xismetê bena, venga Heq dîno. Ama sona jaranê xo ser, sona turbanê xo ser, sona kal û bavê xo ser, a kî raa Heq a, a kî yolê ma o. Çimke raa ma raya de wes a. Seba na raye ra kî ez sima rê di teno, hîrê teno zonê ma deyîso van, bimanê weşîye de Heq qe îştirê çimê keş mekero, acî keder medero. Heq acîyê ewlad ma kulnê pîya mederonê. Programê sima kî Kanal 10 Heq ci ra rajî vonê. Ewro amo ma îta kerdmê meyman. O ke çê xo de nîseno ro televîzyon de ma sêr keno. Ê ke çê xo de ma çayî simenê, qatê ma benê, ê ke fabrika de, ê ke raya de, ê ke merge de, ê ke îş de, kulnê rê selamê ma esto, bimanê weşîye de, bimanê hîmetê Xizir de. Konuşma bitti. Son sero girsî xerva xevat ra, dewa ke wez bîyanê ca verdan bira, raga mi dûra, melmeket serî, rago dirvê uzikay, kote ra mi vîrî, melmeket sono, raga xo dûra, rago dirvê uzikay, kote ra mi vîrî. Awa dero esta, mi zaf werdê, feqîrî ver amê mi, nê kulî derdê, sew û roz haya, logo wez berdê, rengê havalanê, koto ra mi vîrî, sew û roz haya, logo wez berdê, rengê havalanê, koto ra mi vîrî. Ez û havalanê fetelîyêne, eve uste ra ma kogo ro şêne, na kitancê kotya mi rê bîyêne, jar û diyarê kitancê kotî ra mi vîrî, no xirçan kotyo mi rê bîyêne, jar û diyarê Xiniş kotî ra mi vîrî. No badê ma rê Alî ra êno, tayê to burê, tayê wez weno. No badê ma rê Alî ra êno, tayê to burê, tayê wez weno. Eslê ma 12 mamo ra êno, tayê to vazê, tayê wez vajî. Soyê ma 12 mamo ra êno, tayê to vazê, tayê wez vajî. Hesen Huseyên lazê Alîyê, ê dizmena Fatma ra bîyê. Hesen Huseyên lazê Alîyê, ê dizmena Fatma ra bîyê. Kerbela çölünde şehîd bîyê, tayê to bibervê, tayê wez bervê. Keder û bela de şehîd bîyê, tayê to bibervê, tayê wez bervê. Mîya xo ra girêda kemera Xizirî, seva na rayê ra sima rê bimirî. Mîya xo ra girêda kemera Xizirî, seva na rayê ra sima rê bimirî. Kesêm çin o venga Duzgin derî, tayê to veng dê, tayê wez veng dî. Kesê mi çin o venga Duzgin derî, tayê to veng dê, tayê wez veng dî. Cêrê Duzgin Bavay dizo hêgayî. Asparê Xizirî koto kayî. Ma rê wayîrên bikero Duzgin Bavayî. Car heydarê ma de ya Xizir, Xizir. Ma rê wayîrê bikero Duzgin Bavayî. Car heydarê ma de bê Xizir, Xizir. Koyê Duzgin berz o, çiqa duman o. Ji pezika xo kêşî nêdano. dewê ma vêsinê çîyê nêvano. Car Heydarê ma de bey Xizir Xizir. Dizgin Bava qeyê çîyê nêvano. Car Heydarê ma de bey Xizir Xizir. Duzgin, Duzgin mekanê seydan o. Dêrsim mekanê seydan o. Kurês Mansur ewro wiska meyman o. Ax çand dewrês Cemal Seyîd dano ê. Car Heydarê ma de bey Xizir Xizir. Ax çand dewrês Cemal selam dano. Car Heydarê ma de bey Xizir Xizir. Kanal 10'a teşekkür ediyorum. Sağlıkta kalın, doğrulukta kalın. Allah sizleri, bizleri Hazreti Ali'nin, Hazreti Muhammed'in, 12 imamların doğruluktan ayırmasın. İyi akşamlar. Teşekkür ediyorum. Canlar, yeni aramıza katılan bir misafirimiz var. Onu anons etmek istiyorum. Halkların Demokratik Partisi ilçe yönetiminden Sayın Ali Düzgün. Hoş geldiniz efendim. Aptalım, ben de gülmedim. Aradım derdime derman bulmadım. Yol nereden gelir gider bilemedim. Kesildi kervanım, yollarda kaldım. Değerli konuklar, şimdi köyümüzün değerli büyüğü, köyümüzün kanaat önderlerinden Sayın Hakkı Yılmaz Bey'i konuşmaları için kürsüye arz ediyorum. Akar çağlarım, hançer aldım ciğerciğimi dağlarım. Garip kaldım şu arada ağlarım. Açılın kapılar, şaha gidelim. Sevgili kardeşler, şimdi herkes kendi dilinle konuşuyor. Biz de kendi dilimizle konuşuyoruz. Şimdi bize bütün camlar burada. Herkese de ayrı ayrı selam ediyorum. Herkesin ismini yani söylemiyorum. Toptan söylüyorum. Şimdi esas bize bir şeyler diyorlar. Yani bizi tam insan olarak saymıyorlar. Esasen en insan, en doğru kökten gelen Hazreti Peygamber'in soyundan, sülalesinden gelen bizleriz. Biz esasen Haşimiyiz. Biz esasen Ebu Muttalib'iyiz. Biz esasen Hazreti Ali'den gelen insanlarız. Biz Alavi Ehl-i Beytiz. O tarihten mesela 1500 senedir ki Alavilere, Ehl-i Beytlere hakaret oluyor bu ana kadar. Bunu da Allah da kabul etmiyor, insanlar da kabul etmiyor. Hazreti Ali gitti, Hazreti Hasan gitti, Hazreti Hüseyin gitti. 12 imamlar tek tek gitti, bir tane bıraktılar. O da Muhammed Mehdi'dir. O da mağaradan kayboldu gitti. Buraya gelen hepsi canlara saygı ve sevgimi söyler. Sağ olun, var olun. Haydi. Eşim dostum beni bekler, anam babam yolum gözler. Canım ekmek ister, bırak beni gidem ecel. Çocuklarım ekmek ister, bırak beni gidem ecel. Bırak beni gidem ecel. Nefes almak çok zor burada, çıkamam yukarı usta. Kömür gibi bahtım kara, hakkını helal et baba. Kömür gibi bahtım kara, hakkını helal et baba. Hakkını helal et baba. Anam ağlar, bacım ağlar, yavrum ağlar, kuzum ağlar. Yavrum ağlar, kuzum ağlar. Emekçidir benim adım, bir gün sorulur hesabım. Kaderime boyun eğdim, şehit oldum ben Soma'da. Kaderime boyun eğdim, şehit oldum ben Soma'da. Şehit oldum ben Soma'da. Anam ağlar, bacım ağlar, yavrum ağlar, kuzum ağlar. Yavrum ağlar, kuzum ağlar. Selam canlar. Sima bi xêr ame, hûn bi xêr hatin, ser çava, ser serar hatin. Pîrim Derviş İsmail'in demin avazını dinledik. O derin tarihimizden Hızır'ı çağıran avazını dinledik. Biz Özgür Demokratik Alevi Derneği olarak en çok önemsediğimiz durum ziyaretlerimiz, ziyaretlerimizin yaşatılması, ziyaretlerimizin rehabilitasyonu ve ana dilde ibadet yapılması. Cem ve civatın her canın kendi renginde olması. Bunu her alanda destekliyor ve güçlendiriyoruz. Ayrıca bizler Hınıs'ta, Hınıs merkezde, İstanbul'da da bunun çalışmalarına başladık. Hınıs merkezde de kurucular kurulumuzu kuracağız. İlk etapta Özgür Demokratik Alevi Derneği'nin bir şubesini açmayı planlıyor ve daha sonra bunun üzerinden tüm Alevi kurumlarıyla ortaklaşarak Hınıs merkezde belediyemizin de desteğiyle geniş kapsamlı kadın, dinlenme ve sosyal alanların da olduğu bir cemevi kurmayı planlıyoruz. Bunun altyapı çalışmaları için Hınıs'ta bir kurucu kurulu kurulacak. Bunun için de bizimle iletişime geçmek isteyen, bu kurucular kurulunda yer almak isteyen tüm canlara ihtiyacımız vardır. Çünkü 40 köyü Alevi olan Hınıs bu anlamda diğer bütün kimliklerle beraber buna mecburdur artık. Bu dünyanın 21. yüzyılda artık bizler çok kimlikliliği bütün dünya kabul etmişken bizim hiçbir şeyi saklamak veya da bastırmak gibi bir lüksümüz, bir yaklaşımımız olamaz. Bundan doğru da her yönüyle Hınıs'ta desteklerinizi bekliyoruz. Ayrıca Özgür Demokratik Alevi Derneği, Alevi Tarih Akademileri ve Dersim Merkezi Alevi Akademileri hazırlamak, kurgulamak ve bilim insanlarıyla ortaklaştırmak gibi bir hedef vardır. İstanbul'da ve Avrupa'da bu ortak çalışmalar devam etmektedir. Zaman kısıtlı. Arkadaşlar bu konuda biraz mağdur olmaya başladılar. O vesileyle tüm canları, pirlerimi, büyüklerimi, gençleri, kadın arkadaşları ve çocukları saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum. Giriş yap, bu ayarla. Giriş yap, bu ayarla. Kısmı olsun, kısmı olsun. Sahnenin etrafını boşaltalım lütfen. Size hepinize merhaba canlar, merhaba. Selam size hepinize, merhaba canlar, merhaba. Ben kurbanım cümlenize, merhaba canlar, merhaba. Ben kurbanım cümlenize, merhaba canlar, merhaba. Toplandık biz hep bugün de erenlerin meclisinde. Toplandık biz hep bugün de erenlerin meclisinde. Mihman olduk hepimiz de. Merhaba canlar, merhaba. Mihman olduk hepimiz de. Merhaba canlar, merhaba. Diyorum candan, merhaba canlar, merhaba. Can ayrılır mı canandan? Merhaba canlar, merhaba. Çalıp söylüyorum candan, merhaba canlar, merhaba. Can ayrılır mı canandan? Merhaba canlar, merhaba. İhsaniyem cana candan, merhaba canlar, merhaba. İhsaniyem cana candan, merhaba canlar, merhaba. Bira ma ameme Ketancî köyü cemevi kerdo ra. Ma programan, ju programo pîn de bêrme têlewe, bimanê weşîye.